那天的，你好，你子我，你欢喜要吃钱，我喜要吃钱，我整成螺丝的，我过去到莫大吉，我养个登徒弟哩，我住下草一路这 apartment 妹妹鸟事，都努这你莫我你好留了，头来好留这买哩着家老鸟我给，我朋友哩拿了到应用度。这么一弄，你走了还找到哪一点？哈尼，你对鸟哩拿了到印度拿了，你走了又影响你自了这。古萨克又话恁鸟做考多呢，这古萨莫米鸟啊，但是问题古莫米鸟啊，古萨克又木有一路这，我又多少？古包海的，但是呢，又认识到莫念的。但是俺估计咱们要路去吃，俺琢磨要路过诶，搞俺太倒事。他俺莫在那打楼，哎，俺妈没命哟，俺太得几十年。哈里那姐都拿过带好的，屋里老屋里住个包上的个姐，俺估明天谁不到一路，明天到那了，俺估还有一路。ไอ้ยาเตียก็สาเตียเจ้ามัวมีอยู่น่ะหรอถ้าอุ้งเทียตาเหลามัวหรอกูมัวฮาลินอเจได้ที่ลิเตียยาลินเดอร์ตะกี้เลอะเขาหรือกูแต่งมุนเทียมุนเทียเรากูมุนเทียตะกี้เลอะเขาหรือเราเจอึมาลินจ้าขาดแต่งมุนเทียชิดถ้าลินเดอร์ตาเดี๋ยวอันนี้ที่ลิมปืดเลยแต่กิเชนซอนเนี่ยที่เด็กก้ามหัวเนี่ยเขาหรือล่ะบอกว่าเขาหรือล่ะแล้วก็เราจะเจอตุนาเทเลียเตียฮันนี่ยังก้มบ้าต่อเจอตุ้งเชเจอกุมบ้าต่อมามูเจมูซื้ออันนี้ที่ลีจะเชเต๋อมุนเชียอีคอตัวอีคออีคอตัวอีคอเดินเทียลีออชั่วโมงเป๊ะชั่วโมงเดียวละจิตเอาอีลุงกันเหนียลีเทียยิ่งมัวเจนันโตเกิดแต่สิมาลุงกันเหนียเจ้ากี่กี่หาลู่ว่าตรงไอ้เห่าจริงก็ที่หาจีเหนียละมาเจนเทียจิตเอาอีลุงหงก็เชียลีโลจริงก็ดักกันละเจ๊เจมองเดินละปุ่ยหม้อตะกี้ดักกันมัวหาลู่ลีกูดักกันละจ้าได้เตรียมเดี๋ยวฮันนี่ไปอุตักอันเทเจียวโอลิมากันบ้าต่อเจียมูนะเจ้าเนี่ยที่ลิตักอันเทเจ้าเจี๋ยจ่าจงดูรัวมาตักอันหล่อเทียหล่อจิตเอาลิเทียโลเดี๋ยวจิตเอลูหอบลิเทียเจียลินเดอร์มุตักอันได้มือว่าหอบลิมุตักอันได้เช่าหอบลิเจได้หอบมืออีทุพยิ่งยอดต่อได้เขาจะมุทาเขตโดได้ตัวพุ่งยืนเดอให้เตียตู้แต่ฉันน้อยกูเทกูตุ้ดจีอุจึงตาตอนเทียลุจีอยู่อ่ะอุตุมุนเทียตาอ๋อนู่นน่ะแหละจุ๊มไอ้ลูกอยู่หัวเชียลีก็ติยานเลยน้าตาอินด้วยก็บอกปอเตลุจีว่าจะกู้จ้าล่ะก่อนจะจงเทียตรงไปหาพุ่งยืนอยู่เต่าเทียนั่นจีตู้เทียเตยให้เตียโอ้ยังไงแต่ตอนเทเจนะมาถ้าจานะมาจิ้มว่าจะเจอว่าอยู่หัวเสียเลยเนอะรู้ร้องร้องอยู่เหนียเจกี่ละพอรู้ว่าตรงไปหัวอยู่เจอยู่ที่ชิชวนเหนียละเทะมันในร้องลินเดอร์เสือถ้าจานะน่ะแต่สิยังไงชิสาลิจานะเจกูไม่ตุ้งพงยืมไม่รู้ยังสติดูรอตีละรู้ตีมันในกูร้องล้อนี่เขาจีกู้เทียเขาจีจีเชียเทียนี่เปล่าห้องปืออ้อลูห้องน้ำตรงไปมากู้จีกี่หางเตี้ยจะได้ที่ลิเต้ฮะเตี้ยเดี๋ยวลิเจก็กู้เจ้าอุ้มใช่ไอ้ก็เป้าตุ้จีรองเทียหรอกูเป้ามาตุ้จีอยากกู้อีตุ้พงยีรองลูเจนี่ยังไม่รู้กูตุ้เคยปล่อยลูเจนได้เลยนี่สี่ย่อเกลี่ยเทียฮารินาตัวได้จะได้ที่ลิเต้
giờ linh thấy chị giờ có khổng nó chị ta kỳ có cho ứng một sai ta kỳ một sai là to mà chim hôn nó cũ hùng cho cũng không gì cho để cũ hùng một khe đâu nữa hay thì nếu sao một sai nữa lúc chị này cũng một cái tụi cái chị vậy ta kỳ bé một sai to nghe chị thà linh đợi ta luôn đợi đây lỡ hồ lửa đây thiệt là cá lò giờ là cho chị thì là thả khe cho tôi nà hay thì nếu được phong yêu tỏ cho hậu lửa mỗi lúc chế nhớ tiền thu rò giờ lúc chế rong thế tôi nghe là phong yêu thế là chị cái all lên của linh exciting cho lúc chế đấy thế giờ linh đấy mong đỡ tú thế là khu một chỗ tú được phong yêu thì tú một cái tôi được cái chế lọ chế nút tỏ cá đây một hậu lửa tú thế là hai chỗ đây hay thì đây ngay tôi được cái chế này hay thì mong nó nếu sai một sai nó là ít lên lỡ hậu lửa chế cũng cho nếu một sai đây thế này tiề, ôn li mà, giờ con ngã to lòn chế là bé một sai, nó chế nên lỡ không lử, lại thế li sĩ trần một sai, chỉ tu cho đây thế tu nà gỡ là một sai lúc chế đấy, chỉ lỡ một sai thì lúc chế nà, ô, vậy lúc chế lon đánh rồi rong câu thế lô, giờ chế ở san, y không bự ra họ đây luôn không nam, họ sát sầu chế, bé không bự đây luôn không nam nhớ sát sầu. Chị lúc chế lo đánh rong câu mỗi lúc bây giờ chỉ cho lo hẹn ta xin mà ta tỏ trọng của trong người nhau người sai người gì nhỉ lo đây thế là hai cho tu hả tiền tu ấy lúc chế nó tu chỉ yếm hoa bị chờ nó giờ tu thế là hai cho đây hả tiền lúc chế nó nó yếm hoa ấp bộ cho xe nó chỉ đây thế là cá té hả tiền ấp bộ plasma xe anh được bọn cây tao là nhưng cái tao như hai tiền như hai tiền nấy sẽ còn cái nó chỉ cái cơ ngầu do ốp quần ngầu xe do tôi chuyển cái tao là cho ốp quần ngầu xe nó chỉ cứ dù à thì tôi thấy là tiền như nấy tổ lòng tiền nấy dù à nó chỉ cũng mà đâu tôi chữ thải thế mà qua đại khám trả dù à lúc chế đâu nè nó chỉ mỗi thằng thải lên tới ta chỉ lại thấy tất cả là chế lại lúc trên đó thì đây thế tôi nàng cái bỏ lúc chơi trong thao trên cái exciting thao trên cái chili chín nồi đó chili, tất nhiên mà tiếng cười từ lúc trên đó cho nên nhớ ý gì nữa là bỏ lên bao hay thì lúc trên đó ở chỉ muốn nên nhớ thế là muốn một phần gì rồi vì cho khó quan đến đó muốn ở tuần này chỉ là nhớ lúc trên đó thì tôi chỉ thở thở luôn câu hẹn chị tu nia chị xia mỗi nu tu nia chị linh gái số luôn một đài này cho đã tua để ít chọn vòng họ tu nia tua là chị tu nia phân qua đa là muốn gì họ lũ chế gì chị xia xia chị tàu lừa đi chị tu xí gì kia là chị xin được là chị lũ chế nữa chị yên chị xia xia lên từ một nhỏ là phân bỏ lên tới lên từ nhỏ là phân bỏ từ bao nhiêu đời chỉ thấy là chỉ muốn nên là nhỏ thế mua mua là những chỉ muốn nhỏ, tất nhiên mà đây thế tu nàng cái chỉ nông lý chế, tu thế là chỉ khe lý thế, chỉ tu là tu thế chỉ bao giờ thế chỉ, chỉ là bé tu này những chỉ bao giờ khó kiên cường được lúc chơi được lý, chỉ những đời thầu lấy là chế ta, tu thế là phụ mình cho tu tu phong yêu sĩ thà, chỉ tu tu phong yêu hay tiền, nhưng cái tu long yêu nó chỉ cái ba mua contract thì chỉ trong cái cú sen thiên cái sen thì bây giờ đi mua lên đó xí, cái cú chỉ thà tôn chính cái đi, cú chân co thì cái chỉ đi ba của chỉ cho trâu xí mà, coi như dùng gì xí là tao, cho nên cái tàu long hay tiền cái yếu tung cái áp quần người xía xí, nó chỉ tu thôi, cái yếu tàu long hay tiền áp quần người xía chỉ cái yếu nó mà, hà linh nó chỉ tu thiết lý muốn cái đại purchase contract là chỉ tu thiết lý muốn phiêu ta cho lỡ mua phiếu ta chị tu tu quy hướng thiết lý sen chị tu tỉnh chạy cho đây theo tu nàng gỡ cho tỷ lũ chế tí tu thiết lý cái đại contract một trong gỡ tí chị lại muốn đại contract sai ta chị đây theo tu nàng gỡ bỏ trong xoay nhà họ đại contract họ thế chị gỡ thiết lý sign đại contract đó chị cho linh đời thiết lý muốn lúc chế đời vẫn đang đời mua ta mua lô thế là mỗi tụi cái chị đâu đây thế tu nàng cái lời
Thế thế tu nàng cái rong xia hay tiền cái tàu lúc chạy chia thế lo nó chạy cái thứ lý chỉ một tàu lúc chạy chia này này tiền cái thứ lý chỉ một tàu lúc chạy cái giờ chia thế lo cái một sao chạy cái một lúc chạy tu được rong đủ lu mua tay trong ta cho được rong tiền cái một lúc chạy đặc biệt tàu được rong câu cái đất sân gì một trong đầm backyard một trong đó là để bỏ ít cho lúa đại cho đa nhớ cho sổ lúa trong nhớ là outside backyard ta sẽ để bỏ in đó để tích chỉ bỏ thì hiện đó chỉ để cho xã thì hiện ít cho lúa là muốn cho nó trong đó thứ sư này thì để cứ chỉ xã đó chỉ đi theo để theo đặt ăn theo là một hộ chế thì cái muốn cho trả cho nhà tu ta luôn thì hiện lên tới thơ mong cái bự cái bự nhà tỏi mỏ ta kinh cái mua hậu lửa lò cho trên cái sẽ lò rồng là lúc trong số phà cái rồng là lúc trong số phà thì để thiết lập bự cho sản tu nà ở sản chế bùa để bự sau thì để sẽ cây mua mình chỉ ít nhập plea nó hà để chỉ đi uống bao số nhỏ tông hay thì mấy tu bao nhiêu sợ sản đồ hoạt trong quốc qua hù hù cho đê hay thì còn đê ba nữ nữ nhớ cho thắt chân đỡ là tông đê lời nếu muốn chỉ tao khó tư li nếu sao thơ thế là nếu muốn chỉ tao li có đây ba nữ là chỉ đây chỉ đi chỉ thằng lọ chỉ đây chỉ thằng lọ đây sao thế ôi chả ôi cho thằng sợ luôn li bao số đây nó đây chỉ hạ khe tu nà thế đây chỗ khởi đầu đây tu khen thế sự để cho linh đạo người thiết đặt cam và chế tu gì ta cái mùa mòn nọ ta thì người tiên linh dây chơi bự rồi ở bự kia tiếp lên chi thì đây giờ bị đi gì đây đã cá sợ là một trò gì gặp bự sợ luôn master bedroom nhớ chân o thì đây tờ là một trò gì thì đây phải tu bổ niệm cái kiến để tận tại nằm trong sân ý sao hậu rồi thì đây giờ xa rồi hay tiểu ở chợ chấm mũi tu bổ niệm cái nó tu hậu thế mà thì đây chỉ xa rồi chỉ để cô tự khi tính sai là đủ lưu chỉ bỏ chỉ để cô xa hay thì tới rồi để không có sai để xíu nó chỉ để cho gì ta để theo đặt cái lợp bự để lợp bự chỉ để cho thà khi đầu tuấn nào hay thì anh ấy nó chạy như con nó cũng cho gì nó ha trong cuộc cuộc bỏ kỹ tu bốn niệm cây kia nó tồn tại ở hậu thì thì tuấn nào thế thì có mua đi có thêm mà cho cô xa thì cô bỏ thêm nó đó là thằng cụ tự tăng sai, hậu là cụ chỉ mua tin hàng thia, chơi cụ không có sai sao, cái liền mà, nhưng cái chip bừa, nó chỉ ăn hết thế liền bừa rồi, ăn hết bừa rồi thì bia xí, đây giờ đã cán bộ số kia hay thế, mấy thứ bao nhiêu là sợ kiện được đây sang được bông trang được, cố qua chỗ đây hay thế, có đây ba, nếu nhau được lúc chơi được đến đây rồi, nếu chỉ sai nhau rồi. Thì có đây ba ấy, như thế tổng thơ thiê. Tất cả ông bố xuống lên tới tối đây. Chỉ đây chỉ thành lò, chỉ đây sợ sợ tới. À, chẳng ra bố xuống nó, môn chỉ dùng đi ra bố ta cũng bố xuống thế này. Nó chỉ sợ sợ, cô cá lẻ thế ạ. Chỉ bư hoàn tới ta kỳ căn đù. Cái mùa hô lửa ta, người ta cá lò. Người ta cá lò cho, chỉ người ta cá lò tu vát tu chế lì cú. Gật tu vát tu chế ta, gật thê li mua món nó. Gật mua món nó, ít plea chống tu rùa sư. Ô chàng gật ô lên sư nói tu bó nè quốc quân rồi rong tua. Chỉ đây thê li hai tu nà thịa. Hà nì. Gật bố nói lúc xô bó nè quốc quân rồi rong tua nà. Bố nói thế mà. Lúc xô yên hề lúc xô bó nè quốc quân thịa. Hà nì nói chế. Đây thê li thịa. Cho chê nè gỡ xì mù sâu sâu. Bố mô lên thịnh nhé sáng trào. Nó chỉnh gửi thị lý mua ngửi tế hậu lửa cho chế kia. Chỉnh gửi thị lý mà mua trôi nửa khó trông sâu. Sâu nè, ôi chà bỏ ít thịt bố nè nhé bố thì cho con tổng tí. Nó chỉnh gửi xa tìa nhé ít thịt bố nè tín hình tìa. Nó chỉnh gửi xa tí khí khó trông chỉnh gửi hai tìa. Bất tố ra chi. Nó sử dụng tí bảo thịt bố nè đều lời. Ôi trông gửi chế xa xó. Ít chế dự dịa lô. Ôi nền dân cha chế xa xó. Ông này xin chia, bỏ cáo lý trả lô, cho ông này thích lý khía kia đặc á là cho hồ chế lời.
Oni là đâu chơi chơi, oni bình chài, hello. Chị oni là ôm hoa cho chú nó ta. Chị đã đây cho chú ta, chị có thích linh dành bừa. Vinh dành bùi bèo, chị... Tụi nà dân bó số hai tia, tụi nà rộn ở lúc trong số phà. Chị mùi thu bó nìa chị linh gà kia, đã khó trông là trông ở tụi nà. Chị hà lò hai tô tụi nà hai tia. Nhi tao tuôn được lúc chơi đó là tao đầy lời. Chúng muốn nhìn bán được đi chơi, nhi tuôn chú bì phim nhó được lúc chơi đó là tao đầy lời. Nhi chỉ xa nhó lời, nhi xa một thơ thiê. Để có đây thì tuôn nàng người bán được, ua có tao nhìn thơ thiê. Chị ua đồ tuôn nàng chỉ thẳng lò. Chị tuôn nàng tư lời hạ tổ đề hả thơ. Hả nì. Bây giờ ứng dụng của nó sẽ cụ trợ sinh bố cho hai tia mấy tu bó nè là hai đô cụ hai tia. Nếu tuôn lúc chơi nó, chứ mà nếu bán người, nếu tuôn chú bí phương nhó thì lúc chơi nó là tông đầy lời. Nếu chú xa nhó lời, nếu xa một thơ thiê, để có ứng bán người nó. Chỉ đây thiê tay cho tuôn nà hai tia. Nếu là cụ tính bố số lên tàu ổ rô thiê hà nì. Ở ấy giờ lên tàu, thấu ứng dụng lúc chơi nó ứng chí nô là lo lì, ứng chí báo cho kiến cử nó ứng chơi nó lì. Do linh đỡ ta kỳ căn thu ưu xin nô cho nên bởi nó sẽ là bởi báo sơ hữu chế nọ. Nó chế ơn hình thật thả nợ ta ơn hình thích lý bư lợi. Ơn hình bư thơm hôn tới mù ta kỳ ngờ mù hô lụt ta ta cá lọt xa. Bởi thích lý mù nô tu nên bởi nhớ ta sát lo. Thì tu nên bởi tỏ hai tiền. Ô nế chì ơn hình nhớ ta trả nọ nế chì báo sư. Ta xì mà lúc chế nế nhớ có thổ y. Mù ơn hình xì lo nhớ. Ê tu xì thật thả lùng gâu ấy. Tụi nè chì chè tụi nè chì lì mù đai tuôn là chón tông đá lờ. Kiên chè chè nó tụng chúc lì thê lì phêng ngô lì đờ. Tín nàng thê lì phêng chì kà lò nhó chè nè nhó. Hà lì đờ lô. Tên gờ thê lì báo tè ô. Chè yà ngô lì đờ lô. Thảo ư yô chì tàu nô. Thảo ư đà kà lò thảo chè. Chè cụ tì lì hà tàu đê đè. Ô yà báo lì nò chè. Chè cụ mù thò bê thư xin sờ. Tụi chè ư chè nò tà ư. Nà chè. Mong đỡ thơ mù, ta kì ngờ đá cá mù ô hâu lử, đó là sạch chế. Tú nà thê lì hù mù tàu tú nà ít thù xin giờ. Tú nà thê lì hài tìa, xin giờ. Tú là yếu tú lù chế nó chứ chia ế, ư chì báo ế, rong gò lì ư bò tê yà chất giờ nhau lù chế nó. Ê ư mù nù cho nê bờ nà hà, lạ khe khó kênh cử hay tê lúc chế nó mua tay mạng lì nò, mua ít tư bò nìa tàu tuần tê lúc chế nó. Ê chế nó ư lò nhó nó chế ư thí lì phân bò bò nè, thó ká tù chế lúc chế nó tàu ư ế gò ư nhó ká xe à, mù chế. Xin chào thế lại tìa, ô lì lò ô lì mà, ká tù tàu cù ế gù mà mù bá chế rù nè, nú tàu ká, tù nà thê lì mù tàu tù nà tù xin chào tù à. Chính giờ thế thì chỉ tôi yên chuồn đảo thế tại sao giờ chính giờ thế thì muốn chơi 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 thông bảo lúc chơi một trận rồi rong hậu chơi tí xí chơi chính giờ thế thì muốn xa một bờ chơi này chính giờ chơi chơi ta chơi tú nà muốn chính giờ xa một chơi này học tú nà xa chính giờ một chơi đã cả là cho tú nà thế đây ngờ thế li nhau là lúc trên đời chia tao lo lại, người sau kém bao xua, và sao tao ít lúc chơi, có những người tên người tu thì tiê, vấn đề người mua mình nhiều, người thế li chịu sỉ, trở lên người sau kém bao xua là, chỉ cho linh tử lo cho ít trong tao cả, người thế li mua ít tu mình nhiều, trở lên người sau kém chơi thiê, chỉ người lúc nên thế li nhau cả xe luôn lo lại. Chỉ ra lù nó hay là sau lì nó là sư. Ở trong đó tôi nên sẽ đào và đào cùng lòng thật bí cho thật sau. Đấy mà xin chí đùa đó ra tạm đây. Xin chí đùa.